GVM on Eesti turule toonud veel ühe pistikhübriidi, mis konkureerib kõige populaarseimas linnadžiibi klassis koos Tiguaniga ja maaletoija sõnul on tegemist klassi parima pistikhübriidiga. Ma võiks öelda, et tegemist on üsna nägusa linnadžiibiga ja see näeb natukene selline konservatiivne välja. Iseenesest on kõik hästi. Ei ole liiga ülepaisutatud, ei ole liiga palju erinevaid selliseid iluvolte siin autokerel. Nii et ma arvan, et igati selline klassikaline välimuse. Seda autot pakutakse ainult pistikhübriidina ja saad siis seda kas esiveolisena või nelikveolisena. Ja muide, selle auto nelikvedu ei ole päris traditsiooniline. Nimelt puudub sellel autol kardaan ja tagasild ei ole ühendatud sisepõlemismootoriga. Ja nelikveoline mudel on siis selline, kus tagasillas on lihtsalt üks elektrimootor, mis siis veab tagumisi rattaid. Pagasiruumi mahuks lubatakse umbes 500 liitrit, mis on enam-vähem sama suur pistikhübriid Volkswagen Tiguaniga ja pistikhübriid MG HS-iga. Aga Hyundai Tucsonile ja ka Kia Sportitsile jäädakse mõne liitriga ikkagi alla. Seda rulood ei ole kuskile muidugi panna, siin ei ole katte all eraldi mingisugust laegast, aga kui on vaja natuke suuremaid asju vedada, siis tegelikult see ruloo mahub siia peale ära, et siis asjad on lihtsalt selle ruloo peal. Kui sa oled minust pikem, ehk siis ütleme niisugune 1,90 m, siis sa lööd oma pea vastu seda tagaluuki ära, sest see luuk ei lähe kõrgemale. Siin katte all on pisem laegas olemas, nii et kui sa kodulaadija korralikult kokku pakid, siis see mahub siia alla ära. Seljatoed saab alla klappida 40-20-40 suhtes. Alla klappimiseks on mõlemal puhul sellised korralikud hoovad olemas ja muide seljatoed on vedruga, nii et kui sa siit hooba tõmbad, siis need seljatoed kohe kukuvad ka alla. Ja üks selline pisem kotikinnituskonks on ka olemas, aga see näeb selline välja, et ega ma sinna väga mingisugust poekotti küll ei tahaks otsa riputada. Ja haagise veovõime on selles klassis tavaliselt autodel 1,5 tonni, siis V03 on see lausa 2 tonni, nii et klassi üks parimaid. Mootoriruumis on 2-liitrine turboga bensiinimootor, millel 150 kilovatti ja 320 newtonmeetrit. See on omakorda ühendatud 9-käigulise automaatkastiga ja esiratta veoga. Esirattaid aitab veel lisaks vedada 120 kilovatine elektrimootor. Tagarattaid veab omakorda 135 kilovatine elektrimootor ja koguvõimsuseks lubatakse isegi 325 kilovatti 685 newtonmeetrit. Akupaki mahuks öeldakse 34 kilovatt-tundi, mis tõesti klassi suurim ja akut saab laadida nii 11 kilovatiga kodus kui ka 50 kilovatiga kiirlaadijas. V03 ei meeldi üldse kiiresti sõita ja seda eriti veel kurvilisel teel. Kuna olgugi, et vedrustus on pikkipidi jäik, siis külgepidi on tegelikult pehme, ehk siis kerekaldumised on suured. Roolisüsteem on erakordselt aeglane, tundetu ja absoluutselt puudub igasugune tagasiside esimestest ratastest ehk sa enamasti sõidad oletuse peale. Ja piduripedaal on ka selline pehmemapoolsem, pika käiguga ja need pidurid ei ole üldse agressiivsed, ehk siis aeglustamine sellisel raskel autol võtab üsna palju aega. Ja kiiremini sõites muutub see auto ka hästi kergesti alajuhitavaks, et olgugi, et tegemist on nelikveolise mudeliga, kus tagasillas on võimsam elektrimootor kui esisillas, aga nii kui sa kiiremini sõitma hakkad, siis esimesed rattad hakkavad kohe tühja käima ja auto nina osa kipub kergemini libisema. 0-100 kiirendus on tegelikult üsna särtsakas, 5,3 sekundit, aga kui sa ei ole liikumise peal ja kui sul ei ole sisse lülitatud sportrežiim, kus siis sisepõlemismootor ei ole aktiivne, siis kiirendus on sel hetkel kergelt viitega. Võetad gaasipedaali põhja,
auto hakkab kõigepealt ühe elektrimootoriga liikuma, siis lülitatakse teine elektrimootor sisse ja siis avastatakse, et sa tahad veel rohkem kiirendada ja siis lükatakse veel bensiinimootor juurde. Nii et siin tekib selline mõnesekundiline viide ennem, kui auto hakkab korralikult elama. Tagumine uks on suur, käib iseenesest üsna suure nurga all lahti, materjalid on üsna viisakad, enamasti pehmed, küll muidugi tumedat värvi ja ega siia salongi muid värve ei saagi. Istud siin ikkagi natukene kükakil, jalad on kõrgel, ei ole korralikult istme peale toetatud, seljatoe nurka on võimalik reguleerida, istud kas siis püstisemalt või siis niimoodi, nagu mina praegu istun. Lühikene käetugi on olemas, kus siis küünarnukk on enamasti plastikust topsihoidjates, väikene uksesahtel on ka, aga kõvast plastikust, nii et asjad hakkavad seal kolisema, selline tasku on siin olemas, kuhu saad mõned asjad panna ja siis on üks USB-C pesa ja üks tavaline USB pesa. Kuna põhi on üsna sile, siis kolmas reisija siin keskel saab ka ennast mugavalt tunda, siis on Isofix kinnitused olemas, aga Isofix kinnitustel on sellised plastikust katted, mis üsna kiiresti tegelikult ära kaovad. Ja kui ma nüüd võrdlen seda autot näiteks Volkswagen Tiguaniga, siis Tiguanis on kindlasti põlveruumi rohkem kui siin ja sa istud selles mõttes mugavamalt, et iste on kõrgemal, sa ei istu sedasi kükakil. Ja ma võiks öelda, et tegelikult Hyundai ja Kias on natukene vähem põlveruumi, aga see-eest istud kõrgemal ja jalad on paremini toetatud. Mingis mõttes meenutab mulle selle auto juhi istumisasend Lancia Delta Integrale oma, sest et sa istud jalad kõverad, rool on justkui nagu jalge vahel ja siis käed on sirgelt ja siis sa oled natukene ettepoole küürus, sellepärast et see rool jääb kaugeks ja seda ei saa rohkem sülle endale tõmmata. Nii et seega soosib see sõiduasend natukene rohkem lühemaid inimesi. Materjalid jällegi visuaalselt ilusad, käega katsudes ka kõik ilusti pehmed, aga ekraanimajandus, sellega on niimoodi, et vahet ei ole, missugusesse Hiina autosse ma istun. Need kõik näevad ühesugused välja. Nendel on kõikidel ühed samasugused loogikavead ja need on hästi sellised mürarohked. Näiteks näidikute paneelis ma saan jätta siia ainult põhimõtteliselt kiiruse, akunäidiku ja siis kütuse taseme näidiku. Aga need kõik on nii pisikesed, et kui sul on kehvem nägemine, siis ega sa neid väga tähele ei pane. Ja siis sul on võimalik siia panna mingisugused autod sõitma, nii nagu näiteks Teslal. Multimeediaga on selline lugu, et kui esimesel käivitusel see käivitub üsna pikalt, siis kui see on käima läinud, siis menüüdes surfamine ei ole just kõige loogilisem, ei ole just kõige mugavam. Ja sealt tuleb erinevad sõiduabilised siis peale igat käivitust välja lülitada, sellepärast et need on natukene liiga agarad. Ja siis, kui sa oled otsapidi juba jõudnud juhtmevaba Apple CarPlay või Android auto ära ühendada, siis sul puudub helivaljuduse nuppe. Seda ei ole kuskilt võimalik siit ekraanist reguleerida. Sa saad seda ainult rooli pealt teha või siis tuled Apple CarPlayst Android autost välja, tuled auto enda menüüsse ja siis sul on siit ekraani pealt võimalik seda teha. Ehk siis kiirde kodunuppu ei ole ja see osa võiks olla natukene paremini lahendatud. Infinity helisüsteem muidugi mängib väga hästi ja ma ütleks, et see on üks paremini kõlavaid helisid vähemalt Hiina autos. Siis topsihoidjad on mõnusalt lahendatud, siin on ka hea selline telefonihoidik, juhtmevaba laadimise jaoks on siin hästi mõnus tasku, siin all on tasku, siin on veel USB laadimispesasid, teisel pool 12 voldi pesa, siis siin all see ekraan on puhtalt kliima jaoks ja korralikud topsihoidjad ja kõik sellised asjad olemas, suur käetoelaegas, suur kindalaegas, uksesahtlid ka üsna suured, aga jällegi puhtalt plastikust, nii et asjad hakkavad seal kolisema. Ja mis multimeediat puudutab, siis ma olin tegelikult üllatunud, kui hästi siin häälkäsklused töötavad. Kui Euroopa autodel palud näiteks vasaku esimese akna lahti teha, siis üldiselt nad ei saa aru, mis ma neil käsen teha. Aga siin saab kohe auto aru väga hästi ja esimese käsklusega kohe avab selle akna. Open front left window. Okay, opening.
aga samas igapäevasel sõidul sul ei ole vaja selle autoga kiiresti sõita ja kurvilist teed nautida. Sa pigem kulgedki sellega ja no kulgemisega saab vei iseenesest suht hästi hakkama. Küll augulisel teel kipub vedrustus natukene häälekaks muutuma ja just näiteks teekünnistest üle sõites kipub auto natukene rohkem põrkama, aga selle kõigega harjub ära. Iseenesest auto on suht koht vaikne. Väljavaade on hea, peeglid on suured, aga kuidagi sinna paremasse peeglisse vaadates kipud ennast natukene nõjatuma, et paremini näha, mis siis paremal küljel toimub. Aga pööramise peal tekib siia ekraani peale ka pimenurga näidik ja selle saad ise siis sisse lülitada ja välja lülitada. Küll vajab arvamist püsikiirushoidja. Näiteks sellel asjal ei ole resuumi ehk siis vana kiiruse ülesvõtmist. Iga kord, kui sa seda püsikiiruse kangi tõmbad, siis sa kehtestad jällegi uue kiiruse ja siis sa pead rohkem tähelepanu sellele pöörama ja õige kiiruse panema. Kui sa nüüd seda kangi 2 korda tõmbad, siis on selline targem püsikiirushoidja sisse lülitatud ja siis auto kipub ise roolima. Aga selle roolimisega on selline asi, et see on mul meelega tegelikult sisse lülitatud, selle saab välja lülitada, et kui sul igav hakkab, et siis sa saad selle tädikese siia rääkima panna ja et su meelt siis lahutaks. Aga selle püsikiirushoidjaga siis veel nii palju, et kui siin kõik asjad on sisse lülitatud, et see auto siis justkui nagu autonoomselt sõidaks, siis ta kipub ikkagi natukene vingerdama tee peal. Need otsasõidu kokkupõrke väldikud kipuvad täiesti tühja koha pealt hoogu maha pidurdama, ennetavalt kardavad, et näiteks vastu tulev auto, mis tahab vasakpööret teha, et sõidab sulle otsa või midagi. Et sa pead kõikide selliste asjadega arvestama ja just sellised sõiduabilised ei ole nii täpsed, kui näiteks on Korea autodel, Jaapani autodel või siis Saksa autodel. Aga jällegi elektriline läbisõit on sellel autol märkimisväärne. Tootja sõnul peaksid saama isegi natukene üle 130 kilomeetri ühe akutäiega sõita ja mina sain alla 10-kraadise temperatuuri juures umbes selline 110 kilomeetrit akutäiega sõita. Ja siis, kui ma edasi sõitsin hübriidrežiimil, siis auto kasutas keskmiselt kütust umbes 5,9 liitrit, mis ei ole ka nagu väga suur kulu. Aga mis ma tähele panin just jahedamate ilmadega sõites on see, et kui auto sõidab elektriliselt, siis sa keerad salongi temperatuuri soojemaks ja siis, kui lülitatakse bensiinimootor käima, siis sa mõne aja pärast keerad salongi temperatuuri jahedamaks. Ja see näitab selgesti seda, et elektriliselt see auto ei suuda jahedamate temperatuuridega seda auto salongi piisavalt soojana hoida. Ja tegelikult ka mingitel hetkedel kipub külmema ilmaga isegi elektrirežiimis see auto sisepõlemismootorit käima panema, et siis kompenseerida salongi soojuse puudust. Ja mis ma veel leidsin, üks äge selline lisa on siin olemas nagu tagurdusabiline ja see on üsna sarnane BMW-delt leitava tagurdusabilisega. Ehk siis satud ummikusse, kus oli või ütleme tupiktänavasse, kus oli kitsas ja nüüd sa pead sealt tagurdama, siis vajutadki selle assistendi sisse ja see auto sõidab täpselt samamoodi sealt tagasi, nagu sa edaspidi sinna punkti jõudsid. Nii et üks väga mugav lahendus. Hinnast rääkides siis baashinnaks on 45 000 eurot. Sellisel juhul saad sa esiveolise pistikhübriidi. Ja kui sa tahad sellist hästi varustatud mudelit, nagu see siin on, nelikveoline ja kõikide lisadega, siis see maksab umbes 51 000 eurot. Kui ma nüüd võrdlen seda Volkswagen Tiguani pistikhübriidiga, mida saab ainult esiveolisena, siis Tiguan on ikkagi märgatavalt kallim. Aga kui ma toon siia võrdlusesse Hyundai Tucsoni pistikhübriidi või Kia Sportage pistikhübriidi, mida on ka võimalik nelikveolisena saada, siis hinnaskaala
on suht-koht sama nagu V03-lgi. Aga nii Hyundai kui Kiaga saab elektriliselt veidi vähem sõita. Ja kui ma toon siia võrdlusesse veel ühe uue tegija, MG HS-i pistikhübriidi, mis on esiveoline, mõistlikult varustatud, maksab umbes sama palju kui V03 ja elektriliselt saab sellega sõita umbes 100 kilomeetrit, nii nagu Volkswagen Tiguanigagi. Tõsi, V03 on pikim elektriline sõiduulatus ja suurem haagise veovõime konkurentidega võrreldes, aga algelised sõiduabilised ja keskpärased sõiduomadused panevad ostu tõsiselt kaaluma.